Konsellu Diretivu Hospital Nasionál klarifika médiku sira halo desfile hodi promove sira-nia uniforme. Iha sábadu ne'e, Konsellu Diretivu Hospital Nasionál realiza atividade desfile, objetivu hodi promove sira-nia uniforme ba pasiente sira iha Hospital Nasionál, maibé atividade ne'e hetan krítika husi deputadu sira no públiku, tanba ospitál la'ós fatin atu halo desfile. Hatán ba krítika ne'e, diretora ezekutiva hateten, durante ne'e pasiente sira sei konfuzaun atu bolu pesoál saúde sira tuir knaar ne'ebé iha, tanba la iha uniforme. Nune'e Konsellu Diretivu realiza atividade ne'e. Kona-ba fashion show ou durante ne'e ema fó sai iha média sosiál e virál loos, loos duni HNJB la halo fashion show, tanba HNJB la'ós fatin ne'ebé mak atu halo fashion show. Maibé HNJB atu promove farda foun ne'ebé mak husi instituisaun HNJB rasik prodús ona ba ninia staff iha HNJB, entaun iha tempu ne'ebá, iha HNJB durante tinan hitu ka ualu staff HNJB la iha farda. Entaun, wainhira staff sira mai servisu husi médiku, parteira, enfermeiru, tékniku aliadu sira, tama la uza uniforme, tama uza ida, tuir ida-idak nia hakarak, la iha farda. Entaun, pasiente no família pasiente sira mós dúvidas. Ida ne'ebé mak médiku, ida ne'ebé mak parteira, ida ne'ebé mak enfermeiru, ida ne'ebé mak tékniku aliadu, i ida ne'ebé mak asisténsia. Entaun, ho maneira ida-ne'e, HNJB hakarak promove farda ida-ne'e ba staff sira. Obrigatóriu staff sira hotu-hotu tenke utiliza ona farda, atu nune'e ita-nia moras sira no ita-nia família moras sira bele koñese ou halo ona diferente entre médiku mak ida-ne'e, parteira mak ida-ne'e, enfermeiru, enfermeira mak ida-ne'e, asisténsia mak ida-ne'e. I dala barak mós durante ne'e asistente bolu fali médiku ou bolu fali mós enfermeiru. Tanba ida-ne'e mak ita halo promove, la'ós halo fashion show dala ida tan. Pesoál saúde ne'ebé halo desfile husi médiku, parteira, enfermeiru, tékniku aliadu, seguransa no seluk tan. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.